ja laulu . Minecrafti laulu . ära röögi see kurat mikrofoni jobu hakka . Ma ei ole midagi teinudki . ei ole jah , kes röögis siis mikrofoni ei tea , vanemad sina . või ? ära jää paska suust välja . Siga rügises . Käigi perse karu peal . jah , mul ei olnud ka midagi seal . Õnneks . ainult muda , mis nad said . ega tema seda ei saanud . no türa raamat või . saate onu karmi kätt tunda kohe . ahaa , pederatas . nüüd enam siia tulla ei saa . pump , pump , pump , pump , pump , pump . Lähme puitu vaja natuke . meil on puitu palju nagu minema . see oli 52 tükki , aga siis on vähe . mingi homokate puit oli seal . teed seal , ma ei saa aru . mis sa naftast nii hullusti kaitsed seal ? ma ei kaitse seda . ma ei kaitse siin mitte üht naftat . kui sa arvad seda , et ma kaitsen naftat , siis sa eksid küll väga rängalt . kaitsed naftat , jah , siis saad taevasse . nafta kaitseingel , noh . perse ja puu otsa . oota , ära see täis topi . miks ? ma tahan naftat hakata pumpama . ma olen , panen pumba sinna ka , noh , oma pumba . see on minu kuradi fucking koht . no sa ei tea , kuhu kohta ma tahan pumba või sa ei tea , kuhu kohta jooksma tahan panna . putsi , mul ei ole pumpagi , noh . võtame pumba ja me endale siis . ma tegin kuradi igasugused asjad valmis pumba jaoks , noh . reetsed on need asjad , torud ja asjad . no ma võin panna ju pumba sinna ülesse . pane , kui tahad . kus sa oled , noh ? kus ma üles lähen üldse ? toon redeli kohe , ma ütlesin . no mis siin , läksin koduredeli järgi . kaugust välja ei saa , siis toon redeli . rohv .
tekkinyt pumpa ajaa. Sä tiedät, että natsat tulee töitä tällä kaa ikka. Tiedän, tiedän. Kyllä, että pumpata siinä yhtä sellaisessa ja kurit sellaisessa. Mie tee parem see, üks tank. Mulla on mitu tanki valmis. Mie pane kaldalis püsti kuskil. Kohe kalda peale panenki üles. Maja juurde. Sa mulle reest on tortsi saad tuua või? Karu. Vassi, mul ei ole neid. Karu tagumik. Kus mu tank on jäänud? Oli jäänud, kus see tank. Ah, fuck you. Mis sa ohid seal? Leidsin mu tangi üles. Ei, ma ütlesin, sa mulle reest on tortsi saad tooda. Ja jah, kunagi siis kui aeg leiend see toon. Nii, kus sa oled oma reston torts? Seal. Morfiner on ka kadunud. Kurat, mulle pidagi vaja ka mille peale panna reston torts ja mul ei ole puid. Mul on puid. Aga mul on ka. Ne viska mulle lihtsalt on tortsid. Tanki ei ole vaja, tankid pane kaldale. Jokki mulle vaja. Kuhu kohta mu tankid panen? Siia äärde üles ääri kuus. Ma ütlesin kaldale. Kaldale, aga refiinele tuleb ka aega see, nii nafta peab refiinema ära aega siia. Tanki tuleb teha, juurde ei kaa, no võtlen selles mõttes, et siin tuleb panna, jah. Nii palju aitab tankidest. Super tank. Kes seda tangi täis saab, saab suure auhinna. See sobib või? Oota, ma ei näe praegu. Ma olen seda taha, hee. Wow. Hee, noob. See on tank alles. Aga tank peab refinema ka. Refinemine on teine asja üldse, refineb, et töötab üldse, teise asja pealt üldse. Kata, kaua et tanki refine jaoks. Kaint homo sinna siin. Miks ta seda nastat ei pumpa? Kus refine? Ma pain refine, tegin refine. Tegin me mitte tükki neid. Kaint homo seda mu refine ära võib. Tule vaata. Miks ta nahtet ei pumpa? See pump ei punka sulle. Omg. Ta läheb ise alla pole mine. Miks ta toru välja ei visil? Mina ei tea, mis sa teinud oled siin. Kui mu kõrdi refinerid on? Kõige mu refinerid ära võtnud. Omg tegelikult ka, kus mu refinerid on. Just tegin refinerid. Kaint homosid on siin. Kaint homosid on mu refinerid on nahka pannud. Tead ka, kus ka refinerid on? Sinuga, sa ei võtnud refinerid või? Mis asjad nüüd? Klaasist sõksid juba hakkad. Refinerid. Iir on nugeti näin minu käes. Punast värvi peaks olema. Tõra siin kaovad asja siis enesest ära jõuda. Ei ole asju veel taskunud. Juba kolmelegi lugeda juba taskut tühjaks tehaks siin mängus. Siin ei lähe vaja zombitortsi, siin läheb ka vargatortsi juba vaja. Oh jumal, jumal, jumal küll. No ma tegin. Faagen, jaagen, taagen. Ah, ei ole midagi, ma olen uuesti tegema siis. Lol. No kuidas ei leia, mis me pistame tegema hakkanud, persse ma ei hakka. Kui miks see tortsi puugi näeme siin? Siin tortsi puugi ei töötagi, jah? Töötab küll. Ma proovisin, ei töötanud. Ma lähen küll enam välja selle tortsi puugiga, õnneks. VAP-ga olin veal veel.
kuidas teisel läheb? Tuleb me teema nii tagasi ka või midagi või? Reston torchiga sa ei tööta siis või? Mis asja? Kes loll on pannud? Kuradi ma redeli, kuradi ma see crafting puki peal on. Väga kõrge küll. No. Jura, ma kaotsin asjad ära, ma ei tea miks. Ma ei tea, ma pean meelde tuletama, mis kuradi kant homodega seda tehti. Kas rees on torsiga siis ei tööta? Ei, rees tuone tortsiga ei tööta kunagi see. Ainult tava tortsiga töötab see. Võid unistama jäädagi. Jõudsin välja. Sa cobblestone teleportoru saad teha. Cobblestone teleportoru. Ei, ei, mitte cobblestone, teleportoru lihtsalt. Kurat, ikka kadus ära, no meie on. Pump asjad ikka vee alla. Nii, tegin kolm refinerit ja nüüd kui need kõik kaovad, siis ma ei tea, ma, siis ma saan väga kurjaks juba. Teleport on mille oma teleport. Item teleport, waterproof teleport pipe. Waterproof, jah. What the fuck, ma tahan näha retsepti ainult. Item teleport. Ma vaja kahte seda. Seda klaasi vahele. Kui sa haljad, Jusu saab peksa. Kohe saad ma kust peksa. Sest ma ju, mina usun haljad häid. See on kärbse seend metsas. No. Võta ma 8 toru, kus saad nüüd. Vee all. Okei, okay, karu peal tagumikku. No. Ja ma vee all sulle järgi tulema ei hakka. Oota, ma tulen välja. Ruunistegi. Mulle pumpa vaja. Võta pumpa ja see kastis ka. Oota, kurat või... Ei ole vaja, pane kasti sisse, kuradi asjandus. Pump on siin. Kus ma kuradi redstone, kuradi engine jäänud on? Ma tegin neid 10 tükki, noh. Need on jumal palju, 64 tükki seal neid. Kus perses, noh? Seal, kus sa enne just ära võtsid ükskord üles. Kus kohas sul see... Pump on vaja. Pump on seal, Tainas hoinas. Pumpasin 27 tükki. Redstone torts on üks ainult. Ah, redstone torch, see on siin, engine on siin olemas, väga hea. Ah, nüüd ei ole, mida mul ei ole, nüüd ei ole. Piinrit ei ole sul. Pirasi külm, nüüd ma pean hakkama paljundama. Seda. Nii. Jälle maheda melu nagu öeldakse. Palju siia see, siia see, siia. Ära viilistega see metsas pole. Võtan torud nüüd, kus sa oled? Näe, torud vedelevad siin maas. Võta üles. Jaa, näen, jaa. Ootan, kohe võtan. Üks toru, geenius. Ei ole ka üks toru. Nii, mis ma sain. Lavidat vaja. Lavidas. Teen siia väikse saareks üles vist. Muda on vaja.